prensibinin faydası şudur Osmanlı'ya, yani sultana. Çok hızlı gemileri vardır. Sömbekir diye bir gemi vardır. Sömbekir. Bu adının adı Sömbeki adası. Türkçesi Sömbeki. Sömbekir gemisi zamanın en hızlı yelkenlisi. Tahmin ediyorum 14-15 knot yapabilen bir yelkenli tahmin ediyorum. Uzun keel, uzun salmalı. Belki de 12 knot yapıyor, bilmiyorum. Latin yelkenli. Var şeydir, müzede farklı maketi var. Efendim onu başka zaman çeker gösteririz. Zamanla da düşünür ki en önemli şey bir savaşta haber almak. Böyle de bir dinleri var tarihte. En hızlı seyreden gemiciler. En güzel gemide bunlar yaparmış. Bakarsanız bütün bu dağlara bakın kamerayla. Bütün bu dağlardaki arka tarafta ağaçlar, bütün buralar gemi için kesmişler.